ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Hayizo watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsikusudi hama ndo nidje pvanu nihimidiye Mwenyezi Mungu, nirudi nimshukuriye, pvo yadjaaliya baada maha miraru au mili wa nusu, riwanao mbwana, rilapviziwao, ridharaulwao, risijiniwao. Sha ngamina ntsihu pvanu, ngamina furaha kabisa, ya uka tsi no angala tsihundru, wala wandru warilapvizao, wala ndo wandru washindwa ne ze ndzaya no ulezi. Halafu watsoshindwa stahamili, be ze ndzaya ngizo na wendji sha wastahamili. Yapvo, alhamdulillah wa shukru lillah. Ba tsi ndo tunda tsihundru, owakomori, walona roho, walona irumbi, randzo wadzadze, udjo wababa, udjo wanazidjana, eze shukura, neze himda. Basi tsi ndo angala wala warilapvizao, tsangaliya wanu warisaidiyao. Tsamba alhamdulillah, ndazila zambwao, لست لوحدك. Je dis, je ne suis pas seul, ou on n'est pas seul. Tsirumwa no wazee wahangu wambwao ndo wazee wahe 11. Ndje nambiye wandru wahe daula ya haki. Ikayao usiku wa lelo, e Appel de Paris, hau e Collectif de Paris, ilo hunu Paris. Waziya rikentsi rihadisi, hauka e Komori nge kozao nge ibidiyo, rikentsi la tabuni rihadisi. Hayina mndru udjoka uroha yadje yambe nge ndasi, yadje yarenge fitina, Mnyezi Mngu nandze yatsiwaswili na fondziani. Hayina mndru mnafiki udjodjuwa ngaridjo pva Mnyezi Mngu nadjaliye ba inge yadjofanya aksida ya tongo ho ndziani yatsiwaswili. Harumwa mabundjilio yahatru. Hau hodjo ndziani yabwa ntsoba pvadja tranga, yaredjeyi. Sha imbwana inu, ishinu ijihadi, wandru ngwafao, wandru warendeha wamezi, wandru ngwafirwao, wandru ngwadharaulwao, wandru wasijiniwa. Apvo ngariwanao neze twabiya mbi izo. Apvo nge hayina mndru wekayao, kadjadjipvenuwa djabelu na kiki na usufa ijihadi na Ramadhwani na Idarusi na Msaidiye. Sha ngwambo nge ndasi na pvala nge mwoni, Mnyezi Mngu nadjaaliye yahundrane na madjitso pvoko ngudjo tsaha yafe no yake kafu. Eka katsula mhaya djipvenu waradjoka ndo wande maadui. Bapvo kayiri wala rawa pvauso rahana wanu wamba ngwao ndasi, warenga uze ndrongo zatru wenda uzamba. Apvo nge, usiku wa lelo riziya rikentsi rihadisi. Si wandru wa Appel de Paris. Shele mtsidjo amba walemewa kwatsina ngasina bundjilio. Nde mana raziye manifu lelo rikentsi rirenge ze ndrongo zahatru. Ba ngarandzao risovo wa Komori lingosi. Neze tabu kole ziwahundrao. Apvo nge tsipvulwa niyambiyo wanama watukufu wahe daula ya haki. Yauka owazee wahatru watukufu, wambao ndo wazee wahe 11, kirasmi, wamba nimwambiyeni. Ba djana rika harumwa shuhuli yaho mdji mtukufu wa Mwadja. Ikayao owandru waume watowa enveloppe ya usaidiye mbwana ya usove ntsi yahatru. Yo ndaula ha madja uhadju wa Muniri. Sha wabuha mashujaa wa ala raasihim watrendelwa ni Sheha Muhamadi. Omdjini Mwadja ikayao wo mengoni mwa wazee randzi randise mbwana inu walo pvala hata lelo, apvo mihidjahi ne lebeya la engwa wendji. Tsihundru ngapvo wanama watukufu waha Marseille wontsi piya, warimiliya harumwa mbwana inu. Basi owazee wahe 11 wanamba niwambiyeni yaukana ngwao pvwadzima nasi. Hauka wao wandru wendza irumbi, wataabihao neze twabiya mbi zidjiriyo. Hayizo, tsika obligé wona ono watsatse no wababa. Kedjatosha ukao wababa basi watolwa enveloppe ya daula haki. Iyo ngedjo ufanya mafoto, ngedjo utia essence, ngedjo ufanya banderole, ngedjo uhula, ngedjo ulipva e DJ, ngedjo ulipva mbano ngedjo tsuka yontsi yahe mbwana inu. Ngedjo uve hapvo nde pvafanywa manifa, wadjuswa adara, wafanya ndrongo kadha. Nano ukumbi waho wandru wazade pvao, wanashe wahahe, wandru washa, wakauloza, watowa enveloppe tsena yaho e daula ya haki. Izo enveloppe mbili zatolwa harumwa mashuhuli madzima. Dja, apvasa inu haina ulo na shuhuli, ngutowo. Direct yo nge dawo ike yapvo, ngasina ndrongoo randzo rizifanye, ngapvo utambiho, ngapvo hazi randzo rizifanye, pvanu zandzo mna riyali ngezidjo ufanya. Iyo nde swadaka iwana harumwa e jihadi ya uka ramba: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل. Haizo kwezi watukufu, ika muhimu hukari mwambieni ze habari izo. Apvo usiku wa leo ngariwonanao, ezile randa zinu izo, sha wanu ngami karibu pvanu. E daula haki ngariwonanao rihadisi eza lazimu zifanyishiha apvasa, no ripveze riyauni entsi, rani madji ya iliyo. Sha pvwaka nukutwa mbili, e ya mwando ngamdjo shukuriya, ba ngapvo mdzadze hangu mtukufu, na mwanamshe hangu mtukufu Mwikoni, ke mdzadze ariruhusu ngaridjo uwavumbuwa wontsi piya. Ngapvo ya isa yatowa mapesa, swadaka, yahe mwananyasi ramba ngarandzo rimsauve. Sha pvanu, tsamba ntsina urenga hata 1 euro. Wala mi tsina udjoka uzirenge mapesa yao. Yanikiwa ye mwanama Barufu, wa besa yanike mwanama Ahmed Ali Kari. Kayao Mnyezi Mungu nawalipve ndro, he jitihadi yahao. E amana iyo ngandzo, djo itsaha mndru pvoko, wadjo uka na nafasi, wadjo udjuwa uwaza, wadjo udjuwa ufanya izo, wadjo warenge. Eka wandru warahitso mwananyasi, o wananyasi, ndizo wamba ritsirongowe, eka rirongowa kwana umwangaliya, basi, ngapvo djimbo tsalala dwezo kana huntso bure, iho nahenda tsihundru mwana mwema yatimiya. Basi, eka nyi wa Ikoni na wa Mitsamihuli, wananyanyi waulwa wa mdharau ule midji yahanyu itafanyiwa irendwa ukana na mzine no mko mhogo. Basi rihundra na wananyasi wa Komori, walo na hamu, walo na irumbi, wasikini yao El Arifu. Oko wadjomba El Arifu, nelebe ya El Arifu, no wadzadze El Arifu, wende warenge usufa jihadi, ngwawanikao kado na uwaremeya kotsi na umeya wa Ikoni na Mitsamihuli. Oliyo yahamba ukana, epvanu ngamwendo mwarongozi Azali mwambiya ngale, watoto, ezembwa zahe zadja zawarahitswa, au kamtsuhenda pvanga renda osisi. Basi eke kwadjafanya, ngaridjo ufanya. Sha namdjuwe ya ukana, pvanu Rahmada Gazo, ngamdjo usoni mwa Mnyezi Mungu, nyi wandru mwatrenda mwila, uka ila ngiyo laana, hata ila yaumil qiyama. ألا لعنة الله على الظالمين. ألا لعنة الله على الكافرين. ومن قتل مؤمنا نفسا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ezilipvwa zanyu ndo mndro wa jahannama. خالدا فيها, kamna uparo djoroha, éternellement. وغضب الله عليه, e colère ya Mnyezi Mungu idjo uwandjiliyo yani. ولعنه, mndru ndi mlaaniwa, tardu, ngamdjo urejetewa harumwa zi rahma za Mnyezi Mungu. وأعد له عذابا أليما. Eka nyi wa Ikoni, Ahmada Gazo waulwa hafu, owasa warendwa zireu, El Arifu ende alatswa Arabie Saoudite. Mwamba ngamwendo mwadailiye, mwende mdaza, kapvatsu subuti amba, epvanu wantru twala ngamfanyao dje. Sha ngamwamba warifa hari yatsirongowa ulo Paris. Nde mdjo mwangaliya, eka mtsona kawo ulaba. Wa Mitsamihuli wauliliwa mutwi tsa wala wende wazingara na mreme kotsi yao ba ngapvo tsuka ufanya émergence, nyinyi nde mtsuka widunga. Gala pvatsi ngaridjo ifanya. Basi ina kati mndru yandzo yafedhehe Mitsamihuli, ngondo arenge makopwa ya madji yanike ushababi uno, enda ndo amba ukana ngari udailiyao dialogue. Dialogue ndayi. Dialogue ndayi bo wa Mitsamihuli. Halafu wadjiya ra Paris, ra wa Ikoni, wabuwa mabangwe ya utetezi. Pvanu ngamdjo valeur ya emidji yahatru. Emidji yahatru mndru tsuka uduba ya wandru yafe basi kamba mahakama. Halafu mndru amba mabangwe, mabangwe ya hindri. Mabangwe ya hindri. Kwa pvanu emana wandru wa wahao ndo ufahari wa emidji yahatru. Eka emidji yahatru isidjini waketsi na mana wandru wafunge. Yapvo mngo tsuka datsanganyi mdji dayi nando. Yarende, ngona valeur hindri. Ike kweli, emidji piya ngetsu amba, pvanu weyini mndru mwendza ndrabo, pvanu, nde dialogue inu ngo tsuka ufanya. Ukwetso ika kazashindo ta madji, kazashindo ta mwendje, kazashindo rengeza msomo, kazashindo ta mahakama, katsina marugo ya mradi. Epvanu ngara dialogue ndasi na yabaki yarende. Hata 2030, 2040. Apvo si malaba, si wandru rendao rikubali dialogue inu. Weye kasi miadi. Weye bainge pvana hundru ze voti, sha ika ubidi rimsise, au kakatsina, mbarugo tsuka yontsi. Yeah, I'm coming. No, but I think that's after 5 minutes only. Sister. Haizo, ilazimu wandru wake radhi. Waelewe ya ukana, ila fedhehi toujours. Leo tsena, Wa Mitsamihuli ngwendo hezi wa Turubini, mwende mwarondo wana wa shena na msheshele, mwende mwawimise mndru ambe ukana, sisi ngaripara harumwa dialogue, ngaripara na udjau. Basi ngamwambo pvanu lelo, rahana djendo ubundjilioni yao. Azali ngudjo tsaha mna haramu mshenzi, yashindwa ne zendzaya nkazu, wode udjo enda yafanya mabala ya opposition, ya mndru yende ya mrenge. Basi ngamlindo rikaze zera dari pvanu riwone mshenzi uwo. Udjoka hwenda yende ya buli Azali, yambe apvo ngari hadisi yo, si nde représenter yo opposition. Kamwambioni usade bwa Komori, Azali nge mswibani. Hauka eze umuri no wendza shonga wenda wangara Azali. Wamba ngari harumwa dialogue, Azali amba, bwa, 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 mbaba, pvanu kayiri ba hananyi. Ama mndru yalo wafi, yaliwa ni panganyi ile mbili. Halafu atso enda itswa irufu. Au ndru zitswa zirufu wandru wadunga Azali. Sha Azali hakautsaha Mwinyi Baraka. Azali hakautsaha Mamadu. Azali hakautsaha Mahamudu. Hakautsaha Baruani. Hakautsaha Hassan Hamadi. Hakautsaha eze, ehe, ehe. Hakautsaha makadri. Hakautsaha wandru walona zitswa. Waonda uya watsahao. Bahi zila zingo, washile kayiri ba hananyi. Wandru wamwangaria. Apvo nge, ngamdedje ipvanu niwambieni ya ukana. Ritsidji sampani. Ah, bala ulange, ulange, djau, djau. Eka Mwinyi Baraka. Wandru wahe wadjibu djana. Eka Mwinyi Baraka nge Azali ngaridjo uzidjuwa. Nana, amdjokana inu udjuwa ngara Azali. E période rilo nayo inu, iyo ndi adui, uwo ibidi ya pura she hitswa. Parce que wode mshenzi traître, yadjoka Azali kadja votiwa. Nyinyi mwende ze voti, nyi nde mwaribabaisa, mwaridjusa muo, mwamba mdhulumiwa, mdhulumiwa, mdhulumiwa. Halafu lelo ridja ngarimdailiya woni pvo mwamba mdhulumiwa ze mali zahanyu, neze kampanyi, neze nvu. Uka mrudi mredjei pvapvo mdje mritrahisi. Mredjei mwende mwangare Azali mwambe, apvo wede mze narihadisi, rendelea hata 2030, ndjenike, opposition ngodjo nika gari na mshahara na djau djau. Wallahi, karidjo mrehemuni ro mparisani, nasi karidjo mparisani. Kamtsiyelewa ke mana rilo pvanu, ndapvo rilo na confiance, ndapvo rilo swiri, karidjo mparisani. Apvo nge tsika handza pvo wa Komori, rwana we bwana. Juzi ripara zi, wala mndru Azali hadja harongowa pvala. Apvatsi problème. Ngene nde apvasa adje yaone, yo Azali rimparise adje yaone. Nge karidja mpashe hitswa. Haina mndru ridjo wona ukana we mndru ndasi, hau ngapvo doute, si karina udhwani ya mndru. Au mimi ndjaka udja ndjona, bambe, Mwinyi, au, apvala bese, udja, udja, udja. O wandru wa Mwinyi ngapvo wahenda, ngapvo rido ndasi na warumwe bwana. Yapvo ngasi pvwadzima. Hata ridjo wona ukana kadjenda, au haritawa hende hangara hula, ngo katwe ngaridjo pvenduwa. Ridju, sha ngamwambo ukana mshenzi udjo amba hadhulumiwa ni Azali. Hadja harudi pvapvo ngariwana we bwana inu, apvire nda ngara Azali. Na baada maha mili miraru, mwabwa mdhulumiwa, rafanya mafoto, rafanya ziriko zontsi pia, basi ngudjo ona. Wallahi, ko shababi udjo mrehemu. Iyo nde mbapvi ndakandza nimwambiyeni. Apvo nge, narirentsi, ukana be, apvanu Hassan Hamadi nge ndopvi, apvanu Ashirafi nge yaza, apvanu ndopvi nge dja, apvanu ndopvi, ndopvi nge djao. Relax, narike makini, insha Allahu Taala, ngaridjo uona ndo ika Mngu apvendze. Tsika handza, pvatsike zisabu zindji, naritsanganyihe, riwafikiane, Mnyezi Mngu adjo rinike taufiki dingosi, ba ketsi hule, e bwana wiya rohe le criminel lilindeza ludingosi, kwezi watukufu. Yo nde mbapvi nadjo handza, nimwambiyeni, ya ukana, mke tranquille, na mke makini, ba ngaridjo uona ndo. Yapvo, ila ukana lelo djeri baki. Ola wa Azali, waitsi wa Azali, ola wa Azali, waitsi wa Azali, wai djau djau. A Mwinyi ka hula, djau djau. Rika hweri do djimana, rirentsi Azali hula. Azali akautsaha Mwinyi, akautsaha Ashirafi, akautsaha Hassan Hamadi, akautsaha Archimède, akautsaha El Arif, akautsaha Mamadou, akautsaha Barwani, akautsaha Maître Mahamudu, wandru wandru ya watsahao. Halafu wandru wao ngasi pvadzima. Narilinde. Narilinde wandru wao, warifotohe wende zao, wakati iyo nde ridjoka udo djokana. Pvanu we mndru ya trahisi. Sha karina udjuwa utsodjuwa pvasa inu. Rambe, ola nge Azali, we nge djau, ari pvala ola djau, ari pvala ola hula, ari pvala ola djau. Riketsi tena mba we ya hula, ukadja hula. Naridji concentré. Beke mndru amvio isange ndo ya djuhe, yapvo ngawe concentré. Kapvatsi ndrongoo za perturbation, za connexion na ndrongoo kadha. E décollage, ngarendo ra itowe Azali. Ngarendao pia, ngarendao djenga nyina hindri mtowao. Iyo nde mana rabaki pvanu. Ngotowo hindri. Ngawe na wandru, ulo prêt, ngawe na mapesa. Ngawe na fikira, ntsori tsanganye pvanu. C'est parti. Rirangeze ndrongoo zahatru. Sha ina hala ntsotsuka udjire dada ba mdo djuhani usiku mwe sa Komori, mwe wagu mimi nibaki uni nike kana ndena ono wanizani, nike kana ono mba mahala nazaliwa, nike kana ono djao. Ngamdjuo kana Azali ngudjo enda zahe, ngudjo enda zahe. Ba inge mwele pia. She shanifurahisha, ndapvo narambuwa ya ukana. Owadzadze hangu, no wababa hangu, no Wakomoro wendji. Mwanadamu ola mndru yashindwa neze ndzaya, kazumadji, nde mndru yamwangariya, sho wandru walo na roho piya, wallahi billahi ngwadungoni wasi. Amdo furahi dja uka wono mndru mbaye, bo mwa Mngu namsaidiyeni, Mngu nampeni, wono wadzadze hatru, bo mwa Mngu namshirikeni mshindzi, bo mwa, kamdjo wona wandru. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. E mafundi piya kabu mparoni tsi mparani. Inga mwona ukaro wena mna ishindi wao, nyi mafundi wanama, mlo Facebook. E pvanu ngamdjuwao zidjiriyo Komori. E apvo ngamdjo nenda mozungu wa wandru no wapvo mna riyali mwadja mwamba, ngamdjo pva mndru kadha, mumdjini kadha, ngamdjo fanya djau, au ngamlaaniyo zidjiriyo basi. Na mrisaidiye bo wanama mafundi. Mlaani ukana liwatwi, ya miongoni mwa madhambi madziro. Eze ntsi, Farantsa irongwa ni madji, eze ntsi, wandru wadubilwa ni bwadembi, tremblement de terre, wandru wadzihi, wandru wendje mahaya pvira inu. Mashaka ne msatsa dja udjiriyo, kamtsulaani ngamwandzo rangamiziwa. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها. Mwamba mtsishiriki, ngarishirikiyo Komori. Na mretse niyambi, e niyambi ngiyo. Pvanu nge mndru ndo nikwa djimbo la twaifa liheza twamba bera mwisi pepe. E daula inu daula ya wandru wendza niyambi, na fikira mbi, na makri, na umale, na jalousie. Wasi wa Komori, wanafiki, wasi wa Komori na roho mbi. Sha omwe todo atunda tsi undru, pvanu ngapvo wandru walo na ubinadamu, ngapvo wandru walo na roho, ngapvo wandru walo na umuruwa, ngapvo wandru walo prêt rife he mbwana inu pvanu. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni ya ukana. Azali toujours nge tangana, unda suwamba ngwa walala wende. Azali haka ulinda. E daula hakizi, habe ha wandru hunu na mapesa hata. Oli ya urenge ze ntsi. À force ya ukanga wandru wana ngana ngana shongana hakamu. À force ya urenge ze wandru wadjona besa bwa fanya pvanu, fanya pvanu. Kwatsungoni ka wandru wahila, wamba bye bye. Azali haka ulinda Ashirafi wa Said Hashim. Azali haka ulinda Mamadu, Azali haka ulinda Sambi, haka ulinda Barwani, haka ulinda Mwinyi Baraka, haka ulinda Maître Larifu, haka ulinda eze, nasi, wahe daula haka ngudjo kana ba, eke wao ndo ritraise yapvo, wao ngari badu hasitso wasindi hari wadanguse, rirenge ntsi hatru. Akwa pvanu kwa wandru boko ba inge ngwana mama djana matsanu paka wakene ezi pvala. Ha, ntsi yo mwahanyu. Nyinyi makadri nyinyi, ntsi yo mwahanyu, ze parti zinu. Pvanu ngamwona ze parti ngapvo wanu waduhazi, ngapvo watoto, ngapvo wanazidjana. Tsi mpaka ikapvo nyinyi mtsorume ntsi tsena. Onge, iyo ndiyo nakandza nimwambiyeni ya ukana, pvanu Azali yenge tangani. Azali asampanyiha. Azali katsina mba mndru mwendza mndru adi ya mdunga. Katsina mndru mwendza mndru adi ya mdunga. Juzi Msaidiye, mtsudjuwa no nda yapviya juzi. Harumwa entsi hatru karitsina leso ya urenga harumwa mahakama pvo ntsi dju. Bo Msaidi, ngapvo kwandzo wambe, eze ntsi piya ngezendesao na Irani entsi ya hatru, bo Msaidiye. Ngwandzo wambe ukana eze ntsi piya ngasi sawa harumwa msadja djana msetu. Uparo na tsi nda pviya ravote namna ila bo Msaidiye, warenga. Sha lindiya. Apvo nge ngamwandzo nambiye wanama, wahe daula haki ya ukana. Tsola, Azali, mtsuamini eke pvala eke udo andza wane mba mtuzi, Azali ndaye na habari eke pvala Said Mohamed katsi tswenda ya kantsi ya dwangaliya no wareme ele kotsi. Ezile ne zili zili. E Said Mohamed uka mumbele umwene nda Said Mohamed. Utsudjuwa uvumbuwa parti ya madzina mayili. J'ai une réunion, si tu peux, tu la prendras, je viendrai après. Ouais, ouais, je vais tout faire là. Je vais faire la voiture. Je vais dire, va voir maman après. Après, on s'appelle, après, on s'appelle. Basi, samahani watukufu. Apvo nge, embapvi yo ngamumeyoni, mke makini, baye kheri nge djawe kamgwa pvendze. Aridjo uona ndro. Eze duwa za hanyu basi. Eze duwa za hanyu basi. Niprofite nimwambiyeni ya uka pvala djana rika wahe mwananyasi, Yusuf Samir, ikayao hafiwa ni mdzadze wahe, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, hadziho usiku wa djana omdjini wa pvanu Mbwani, o Itsandra yani. Apvo nge ritsidje risampanyiwa ni fitna, e udjo fanya ndro hadjifanyiya, e udjo fanya nayi hadjifanyiya, e udjo ritrahise, handji ya rubolesti ya wanafiki. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم, e mtukufu wola katika ula uzamba. Sha ngapvo wandru wadjo udjibenu wadjau, hau wadjita harumwa dutu, o wakati iyo watsilaumu mndru. من وقع نفسه في الشبهات, e udjo djimete position ya uka wandru wamdute, فلا يلوم من أساء إليه, natsilaumu e udjo mdhwaniya. Ngamdjo timizi nambe ukana. Tsiparwa ni mndru anamba ukana, eba nungo djuwa ukana, Mshangama wala mndru wa Azali. Tsamba haya. Pvanu mi tsandza mndru anambe namna iyo. Mshangama wala mndru wa Azali bo fundi Fahari. Tsamba eza pvanu amba namna iyo. Hamba eda angaliye, yo tsota wana baruwa na wana ndrongo djau. Sha ndrongo zahe daula haki, na mfanye événement shihwi na 500. Angaliye profil piya. Una uwona hata mba indru yahe Haiba FM yahe iyo. Jamais. Kapvatsi Mkomori hau média ya Komori. Kapvatsi Mkomori hau média ya Komori. E fête yapvira juzi ila. Hunu Farantsa. Mndru yamba ye mndru wahusu ndrongo za média, wallahi billahi, watso foto, hata foto dzima, hau ndrongo dzima zaonesiha pvala. Kapvatsi mndru yamba ye mndru mwendza média ya Komori, eze ndrongo zadjiri Farantsa zila, neze événement zahe daula ya haki piya. Udjo amba ukana, kadjaona mba ndrongo, woyi mndru wa opposition, sha hakika, ilazimu yaonese idée yahe, kapvatsi hata mba ndrongo yahe Haiba FM, ro walo Azali hata wala wanafiki. Watwenda mwedo, watiya mbapvi za ndrongo zahe zi hafla raka uzifanya. Eba nuza bari, uswa mmadi bwana na lahe, na tsilahe, na mbiye wandru, na tsambiye wandru, sha omwe, wandru waka udjuha wawane. Wambe tsi djao. Sha wana ndrongo wa mafitsi, wa udwa pvira. Tsorongo wa Komori piya. Tsorenga o wababa, tsorongo wadzadze. Uonese. Sha wana ndrongo wa botsi, dawo pvoko, ngodjo ona ukana wende wakaziwa, ukana ari wanu wadzadze djau djau. Mkowa hunu. Eze ndini piya tsi djingo shao neze piya. Eze événement izo piya. Ngizo harumwa ndini Haiba FM. Pvanu. Ngizo pvanu piya. Sha eze ndrongo za nvuu zahatru. Jamais. Orange. Piya ngizo pvanu. Na mwangaliye harumwa Haiba FM. Nyi wa Komori. Na mwangaliye harumwa Haiba FM. Kamna uona eze ndrongo rizifanyao. Mparise ndrongo za twa pvanu. Ra Paris, ra Lyon, ra Marseille. Kapvatsi mba ndrongo. Sho usiku wadja waka urongowa. Ridja rika usampanyiwa uka ripvaya madjuba ya djifiri, ngasi harumwa nyikumbi. Djana nde pvwaka ukumbi wahe mwana mshe wa Sheha Muhamadi. Zinu za Sambi piya ngizo, zinu événement eka Haiba, inu média, yapvo nge biyo witse piya. Nge biyo witse piya, djo wanafiki waheze média za ndrabo. Wadungo henda, wadja wandza wariunduwe, riwambiye, wenda wopve ho Azali. Sha kapvatsi udjo subuti yendo Azali, yenda yepveni wa ndrongo. Eze événement piya. Ngetsungo pvitswa pvanu. Baada eze événement zadjiri Paris zinu. Wetsu Uswa Mmadi bwana basi. Pvanu Uswa Mmadi bwana hadja kadjadja, on s'en fout. She mahala sisi rilio, e mahala sisi, eze hafla piya ngizo. Ngamdjo do ona ina hafla, ngamdjo uona, harumwa inu Haiba FM. Sha ndrongo zahatru sisi. Raka uzifanya, jamais. Kapvatsi hata mba ndrongo pvanu. Kapvatsi mba ndrongo yatso pvitswa pvanu. Bo wa Komori. Halafu eza dunga pvo hindri, hari ripva nkandu za madjifiri, musabaka. Haina mba ndrongo ilo ndziani badi izo. Izo nde zatsutilwa. Djera mbwa rende ripva nkandu za nkudi na mavushe, na madjuba, na lele mama, ba inge ngasi ziwi zili, il faut rende raone mwenyentsi. Il faut rende raone mwenyentsi. Eze ndi scientifique, eze congrès piya. Piya ngizo pvanu, piya ngizo pvanu. She eza dunga pvo, jamais. Jamais. Karitsina mba ndrongo yahatru yafanyishiha ilo pvanu. Karitsina mba ndrongo yahatru yafanyishiha yatwa pvanu. Za nvuu za uonesa ukana, owandru wanu djau, ngeyo wadjambe kentsi rihadisi. Izo raziparisa, ndapvo radja rika utomolwa manani, ukana owenyentsi kwadjenda wambilwa. Sha ntsuona Mkomori, yadjo ona owababa wala, no wadzadze wala, no ushababi ula. Piya udjuhe, wende wambe, ngasi mndru kadha, reza sport, reza ndrongo piya. Ike, eze ndrongo zila zike kazipvitsiwa bo wa Komori, na mkeradhi. Na mkeradhi ba kapvatsi. Kapvatsi mndru yadjofanya ze ndrongo zila. Apvo nge, mbapvi nakandza nimwambiyeni bo watukufu, si ngasi pvanu. Ngamwambiyo ha mara ya mwiso, uka nyi ma journaliste. Sa inu Azali, Azali zahe piya zetsokaya. Inu Haiba FM, eze ndrongo za Azali piya zokaya. She zahatru, no, no. Eza hatru kezitsi. Kezitsi, mba ndrongo pvanu. Ngamuyelewao, yapvo, ndrongo amada inu il faut mndru yaidute. Non seulement ça, sha, wende hangariya Msaidiye, ngaritomolwao manani, ya uka ngaridjo undjiliya wandru, mumutsi wandru wendji, yo mhimu djau, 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 djau. E média iyo mndru kapvitse zidjiri, ro pvondze ro ndani. E média iyo eke kaya opposition na ya djau djau. Yapvo eke ngofanyiyo Azali hazi. Pvatsina izo za tsatsa ya rayeha. Pvatsina izo ra tsatsa ya rayeha. Sisi mndru kadja fanya analyse. Analyse, uhamba we média, djuze zidjiriyo pvontsi dju. Wakomori pia, ngwaudaona wahimilia Swamadi bwana, wende wawane bwana. Kadjamba ngufa kuwentsi, kadjamba ngu, aisa ngondo harumwa voti yaonese ze programme, na izo mwende kamdjaonesa programme. Yapvo karina udjo buliya mndru hazi, waka dhwamana wa ntsi. Poste nkuu, walipvwa, ulipvwa watapvasa, hasibabu nde poste wandra wa occuper iyo. Eze ndrongoo zadjiri zila zontsi pia, ike kapvatsi hata mba ndrongoo itsuka yontsi, yahatru ya uka ipvitiwa. Sha basi, mndru yafanya mapvala kadjaka duniani, eze fête ne, eze rassemblement zafanyishiha pvontsi dju pvanu, no Wakomori wadjitamka, Wakomori, eze Lukumani na wanu pia kwa ya. Ndaila mbari Lukumana ulwa waheze ndrabo. Sha ze fête raka uzifanya pvanu Wakomori, kapvatsi hata na mwende mwangaliye Haiba FM. Na mwende mwangaliye Haiba FM. Eka mdjo uparisa hata mkontsi mdzima waho Wakomori. Eze ntsu ralawa nizo zila na zila, o wazungu wamba c'était impressionnant. Ola tsi Yusuf Hamadi bwana. Ba ola mukazi, watoto wa mukazi, we, ke ama kwa dwaruma mashuhuli. Sha wala ndo Wakomori pia, pvo waona mndru yasubuti yapvauso Azali pvatsina unafiki. Wala ndo Wakomori waona mndru yadjuha yapvauso Azali pvatsina unafiki. Kapvatsi hata mba ndrongoo yahatru pvanu harumwa ze ndrongoo zahatru zinu. Sha ridja ramba ukana, pvanu djau djau, mafenesi, haina mba hindru ilo ndziani, ngiyo harumwa e chaîne ya Haiba FM yinu, wallahi billahi. Eze habari zahatru zila, kapvatsi hata mna ndrongoo, wa urindindisa Azali, eze fête zahatru zila mdjo iona pvanu. Omva ula. Omva u. Halafu mndru hadja omwisizoni mwapvo, hadja hadjuha halidungu, akaulitumwa manani, ya uka ngasi harumwa fête, na mama mashuhuli, na madjaya. Mabundjiliyo pia, kayi pvanu, wallahi billahi. Mabundjiliyo pia. Eze ndrongoo pia, baadi eze ndrongoo zahusu e daula ya haki. Baadi eze ndrongoo zahusu ye daula ya haki, ndiyo mndru atso uona hata mba ndrongoo pvanu. Na mdjiye harumwa Haiba FM. Na mdjiye Haiba FM pvanu mwone bo Wakomori. Eke mdjo uona hata e uono pvi ulo duniani. E uono pvi, e mikontsi miradji ya wazungu pia, haina mkontsi wa lwandru wa ili waona na pvahanu, Haiba FM hende handjiya, hafilme ze ndrongoo izo. Sho mkontsi wahatru, tsi ndo wa Paris, tsi ndo wa Marseille. Omwisoni mwapvo rishiye pvo ritsuko utumula hata ze likoli. Ya ibata pia. Tsidungu pvanu ngapvo mndru yanipara yazitunda. Ha! Epvala kweli odja ritomola mana ne namna ila, eze ndrongoo za Azali pia nguzipvitso. Zipvenu hapvo mshangama. Sha uka mimi bainge uka we mndru akaurema Azali, pvanu tsi ngarwana pvo ya wananyasi uhafa, pvo mshangama. Emana djuru mwa tsudjuha masa ikoni mwenda mwamba ngasina 3 ans. Epvanu mwana yambwa halatsiwa weyi ngarifanyao. Epvanu inde kibinadamu, umuzise mdzadze Hamada Gazo, muzise wandru waulwa wahafa. Kapvatsi. Kapvatsi. Na mwangaliye, inu nde ndini ya Haiba FM bo Wakomori. Eka mdjo uona ndrongoo yapvo zahusu e daula haki, eze événements zafanyishiha zila, ola tsi Yusuf Hamadi bwana, ba ola, tsa izo pia. Kamna uona hata mba ndrongoo yahusu e ndini. Amdjo angaliya. Kapvatsi hata mba ndrongoo yapvo yahusu e daula haki. Kapvatsi hata mba ndrongoo yapvo yahusu opposition. She zadunga apvo hadja akauritomoa manani. Ya ukana ripva nkandu za madjifiri na madjuba, rende rikaufanya djao. Ngamwona kwezi. Kapvatsi. Haina madjaya ya filmewa, yarengwa, yatwa pvanu na ukana analyse na madjaya. Halafu ngamwambiyo emba iza wanafiki za majournaliste. Na mtunde ziliyo pvontsi dju. Na mwende mwatunde kenyi majournaliste. Bo ngapvo wakati pvoko ngamdjo amba nyi majournaliste, sha modja harumwa, modja mahala ridjo kanga ridjo mndani mapvi. Bon, tsoyi, inde mwana wa Azali. Ngodjo amba haulwa wa shele, mwana wa Azali, kini karola hitso. Ka, tsa inu, le capitaine Lukman est agressé. Yo Haiba FM nde ya partage wa Komori. Agressé wa nindo, e mwana wa Azali. E mwana wa Azali agressé wa nindo. Ila sinema Azali yakandza wamwambe mwana wangu haulwa wa shele. Djau. Zabari, wari rohore. Ila ndo siku ya fête ya Paris. Tsidja tsambilwa no, ari pvane mwana Azali haulwa. Tsa inu. Ndo usiku unu uwo rakana hafla yahatru. Bo Wakomori. Hari ya sampanyi, e bwana Azali ola, ole ya jumlo, le 23. Tsa inu bo Wakomori. Halafu e majournaliste, kapvatsi hata mba ndrongoo, ndo usiku rakana fête yahatru. Na mdji Haiba FM, mwone kamdjo uona hafla yapvo, kamdjo uona Swamadi bwana mbapvi hanu yapvo. Idungo apvo alapiziwa ke, ifidje mndru tsona plan, ngapvo zindru adjiza siri wakaumenya. Wakaumenya, ukana ari wele kadji shizungu, ari wele kadji djau, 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 djau. Sa inu. Ngammonao, kapvatsi hata mba ndrongo yahusu, tsi daula haki, tsi Ahmada Gazo, tsi djau djau. Djiya basi, kapvatsi hata. Kapvatsi hata mba ndrongo yapvo. Hayiba, Moroni, Grimaldi, ngaritsuko utwaru mama, place ya Grimaldi, na wandru ngwaulawo hifa, wandru ngwandzo ntsi yahawo, wadja wandru wala mwapi, kamna uona hata ndrongo zahusu ye daula haki yapvo. Hayina madjaya yadjo warondo ndziani iho, mdjamona ri mpango. Sha kapvatsi hata mba ndrongo ya uonesa ukana, ngapvo ambiance idjao. Ngapvo ambiance idjao yahusu Wakomori waisa walemewa. Wala wadjusha Swamadi bwana, weri djo mdjushilia za habari, Swamadi bwana, au mkazi. Weri djo mdjushilia za habari. Mpira, hayina mba indru ngiyo. Sha ndrongo zahusu Wakomori, wawana oneze tabu ziliyo, hau rassemblement itsoka yontsi, jamais, kamna uona hata mba ndrongo pvanu. Na mwinjiliane hata, danyike kanyizi hikume, ketsina mana, titi djau, na djara mbezi wa mtafanye, linde le daho lahatru, le daho laho ngodjo ka ulinda udjo ula likwa ni Swamadi bwana, au wendo udjo one le daho laho lindja mro, yabidi udjuhe wendo wambe tsi djau. Le daho laho. Kapvatsi. Kapvatsi yapvo. Kampanyi Badjanani. E kampanyi Badjanani no Wakomori, ngammonao. Karina udjo pvtsatsaza harumwa twabiya mada zinu. Inu tsikandza nimconfirmieni ya ukana, e yadjaka urilapviza ndasi no wababa hatru, no wadzadze hatru. Eni wandru wa Azali. Sha ya abyad ya aswad. Soit blanc, soit noir. Kuna udja mndru adja ale rurumia pvanu. Tse dunga kana ripva djuba za nkudi, ripva ze djuba za nkudi. Ripva ze djuba za nkudi, nele djifiri, no ukumbi, nelele mama. Djana mfumontsi, ndo pvwaka eze shuhuli, eze mfumbili, si ngariwanao na twabiya mbi, ngari dénoncéo, ngaridjo henda, apvo nge, eka pvanu mdjitsatsaza. مهما تفعل بسر تجزى به, bo mshangama. Eka kudja stehi diaspora, kudja stehi Wakomori. Kamili. Kapvatsi hata foto pvanu lahe daula haki. Kapvatsi hata foto pvanu lahe daula haki bo Wakomori, ha? Ye arrogance ya uka, ola mzimba, ola swaba ila no madjankudi. Kapvatsi hata mba ndrongo pvanu, harumwa ze ndrongo zadjirisiwa Farantsa pvanu. Kapvatsi mndru ya undjiliye, hata Sambi kadja undjiliye Wakomori, watsanganyiha pvala. Wala kwadja undjiliya hasibabu Swamadi bwana. Wala wa undjiliya pvala, hasibabu mwanadamu, udjo wasauver bo wandru walemewa. Angalia la duwane, wandru walo hunu wangamiya. Angalia namna ratomolwa manani, wananyasi waulwa wafu. Izo nde zadjiri. Apvo nge tsika handza nidjibu pvanu nambe ukana. Kapvatsi problème, wangami karibu pvanu ngamdjiyo salini. Bo watukufu. Tsishukuriya owababa hangu no wadzadze hangu, ba tsirambwa ukana, wallahi, hayina Mkomori, mwendza imani, mwendza irumbi, mwendza roho. Waona wasikini, waona wapasha mvio, wadja walo Farantsa pvanu. Waonao mwenje, waonao pare, waonao mba indru we hila, waonao sharia, waonao voti, waonao izo zontsi piya. Warido wamba, wanu ndo wandru wa diaspora wasaidiyao ze fikira zahe. Washila hawe. Zambwa ni shamu, wodo hawo. Wasaidiyao ze fikira zahe, al-Imamu. Pvanu Imamu wengi andra votiwa, wallahi tsoka ubidi rimsisi hasibabu ya ukana il est fainéant, il est voyou, il est, tu hata swifa nda ibia humnika. Wandru ngwafao, nge hula ngutso zina, daye na mdzadze shetwani wahahe. Il faut mdje akili nyi wandru mlo Farantsa pvanu mwone ntsi ye namna iko huruma mretsi ukana rikarisaidia waze fikira zaza. E fikira ndazi, ndo urahitswa no uzina. No hiba, izo ndizo fikira zali alo nizo. Halafu wone woyi. Mshangama djado amba ukana, pvanu mdzori wone sopla, uwo mndru waho Warabu, uwo mndru wa djau djau. Ah, tsa wanu, wala wandru, tsa wanu, woyi mndru waho Warabu. Enyi waho wazungu mndipve handa. Enyi wahe ba Marekani, mimi ntsina Mwarabu, au mdru ngamazo mndru udjo sikini ye ntsi yahe. Ngapvo wandru ngwamba ngarizinao. Ngunandze muhundrwa ne zarihundra no wananyasi, ndje mwambe ngamzinao. Wala ngapvandzo rida zi, otsa wala ngwa wawade, ngono watsoda, ngaridjo uzina. Ngaridjo uzina, rarireki iyo rifanya ina zofanya. Bora dahina ndrongo zidjo mtaabisha ne miyo yahanyu. Wala ngapvandzo rika mangasi, basi ngasi trangani, umuoni. Ngasi marangani, karidjadjo mhwele yani rike karika marangani. Apvo nge namwandzo niwone mnaharamu tsena. Ya subuti ya gabilo wadzadze hangu, walo Farantsa pvanu, no wababa hangu, walo Farantsa pvanu, ne wanashe hangu, ne mashababi, ya subuti ya riteze sheria yadje yaone. Itso mndenda ma, mtsuvumbwe makali pvanu ngapvanu wadungo fikiri pvanu makaulu ya umtafanya nyi yao, ya umndu kada kada dje likoli. Ansi si wandru radja ranga bila hunu djana. Si rizalwa Komori rienshi. Ngaridjuwao, haina zidwa ngarizidjuwao. Tsishiya mbwana mbuzi ngidjo hudagezira wao, baba nunga sina objectif, karitsuandza rike perturber. Sha kapvatsi mndru djo rishangaza, harumwa zero djo kandza rambe. Beni mbapvi nakandza rambe pvanu bo watukufu. Onge نسأل الله العظيم أن يوفقنا لما يحب ويرضى. Mnyezi Mungu ngudjo riwafikishe zidjo kana kheri. Marirentsi, bo Azali hadjo souhaiter yahundrane na Mwinyi Baraka, na Mamadu, na Dobi, oyi, Mahamudu, Baruani, Ashirafi, Etra Larifu, Hasana Hamadi, katsina yahundra apvo. Ezitswa zahe ntsi, owahuu, katsina yahundra. Ya wamdunga. Pvala ngedja ugutswa sinyambu wange ya mamndru ya, eda yarosa inkada, na pvalala warose hanale, hau mbasi, arosa zinkada na nungu, na mazi. Halafu ngutsolole, wandru wapvondza shinga wandru. Emtsoba mnibeliye Mwinyi Baraka kamdja nibeliya. Emtsoba mnibeliye Baruani, emtsoba mnibeliye Mamadu, emtsoba mnibeliye Sambi, emtsoba mnibeliye Ashirafi, mnibeliye Sana Hamadi, mnibeliye Larifu, mnibeliye wanu, bwede mnibeliye Macheshe. Iyo nde namna Azali yaliyo. Eze Said Ali Mohamed, eze Shaheri, eze mabahaba kwa Mwali, Ndzuwani, ontsi piya kapvatsi mndru mwanibeliyaye, sha bwede mnibeliya wamezi, na mndru woko kairi bahe. Ewa ndo wadjuwa, ewa ndo tuka. Basi Azali nge mswibani, toujours, katsi content. Hauka wazee wahatru kasi pvwadzima. Yapvo karina udjuwa usampanyiana, c'est pas le moment. E ma journaliste, na mwende mwado uzisa, msaidiye. Yado mrabishiani, bo sisi. Engenyi wandru wako na mwendo meki, na mwende hunu, na mwende mwaono widzi ne udo ufujari, na mwende Ikoni, mwende mwauziswa ulwa wanu wafungwa, na mwende Mitsamihuli, mwende mwaone djao. Sha utsi wambiye mba hafla ya wadjo utola riali ne sirikali, basi ngwako hama pvale, tsa inu, tsa inu, tsa inu, djao. Apvo apvasa ngamwandzo mdje mdrite shonga, hari nyora, indo au zama, na hari mpira. Nyora na mpira na mwende ba iyo wadjo ka hwenda apvo. Ndukana uliliwe mwana mshe wa mdzadze madagazo kutsuka dadora mpira na urema kotsi baze. Komori, Komori. No Komori o mwana he wa uliliwa. Na maila arifu kwa tsura mndru ya uzisa. Halafu wongo tsuka dende ya doreme ya kotsi ya ukana nyora. She, amwaro de mwambe. She kipu initi ya Azali. E mapesa ini kwa edo udjo hiba. E kamwede mrenge kupi. E mapesa na bwana nike mapesa, valeur kadha warenge kupi. Azali kutsodjo renga daye na mdzadze shetwani wa bale wende zao. Ebo matsuli bara hamwe djana marumpira nge juzi. Basi na lidja mbibi hanje, nyora, mimi kamvati weyi. Nyi ma journaliste kamdjuwe da mwende mwarengwa apvo. Mimi, mwanamshe ina chichema, mwanamshe ina chichema. Mnazi wafe madje kandami. Salam tukum. Apvo nge, mtsi wa madjimbo na madjaya na mipira, ngami wa ukana muo, na msomo, na unono, na mahakama, na madji, na mwenje. Yo ndo wakati ndjo amba ngami na ntsi, ngeni djwenende na do tsabuha, ngeni djwenende na do heza. Ani bidi mweza mtsuka bidi mke djuma ulila na usoma. Sha حسبنا الله ونعم الوكيل. Nyi ma journaliste nyinyi. Ngambira harumwa madjaya, sheza vrai. Paka événement kude mtso udja. Sha ina usiku msaidi anzo ida mrabishieni ngamwendo mkantsi ya mhale michele. Ah, do rabi hapvo, do rabishi hapvo. Zede namna mliyo. Na mbenu weza kweli, ba mdjuwa ukana ngapvo widzi, ngapvo fujari, ngapvo madharau, na mdjuwe mo biro yo piya mwishiye, uziswa wandru secrètement. Mndru djo amba pva hijabu, uwishiye masuala wandru wadjo do djibu. Kamratsi, mwakana ubinadamu, nyi mafundi, na mlaane zitrendwa zizi zidjiriyo, rahe Komori yadjangamiya, bo benge ngao milliardaire. Ba inge ngao milliardaire ngotowo zaka na swadaka. Sheka kudja ziye zitwabiya mbi izo wasubiti wazilaani. Wallahi ke wandru watsodjo fa piya. Apvo ngodjo da saidiyo wafu. Wakati iyo. Ngodjo da saidiyo wafu. Ngwandzo Azali yaripashiye, halafu ndo amba, uwo Azali yadjo mpashiya mi ngamdjo mvuriza ntsebe yale. Uwo yadjo tola hazini ngamdjo mbara likumi. Eni udjo kamwade, na apvo ibidi wangaliye wa Komori piya. Ibidi wandru wahundre ba inu wale, pvatsina uka wasaidiye. Ibidi wandru wasome. Ngapvo wewe ngotswadza udjende patron kuna urongoa. Sha ngapvo zatsatsaya, mtso uzidjuwa, sha haina ndrongo pvaho wakati wa uzamba, وما خفي أعظم. نسأل الله العظيم أن يعجل, ngari womba Mnyezi Mungu yakurubishe haraka, hilaku Uthmani Ghazali, o mwangamiyo wa Uthmani Ghazali, insha Allahu Taala. Ezuki wangu, mdjomba hangu, mze wahangu, Sheikh Muhamadi, hashukuriya, umshukuriyoni nyi watukufu pvwaikayao, djana mwende mumhonore, eshuhuli yahe mwana mshe wahe, si daula ya haki, si wananya, si wandzani, si maisilamu. Eka ngapvo mwanamshe, yaona mwanamme na twabiya ndjema, yamdjibiya nonge mtsumba, uliyo uka kifanya twabiya mbi, hamkomande yamlole, uwelwe mali. Eka ngapvo mwanamme, yaona mna mwanamshe muhtaram, udjo pvala upvayo ndo waelewana, hamba ngumlole, uwelwe mali. Mkandza wandru wabaki eze hawara, mkandza wandru wabaki wado firana, mkandza wandru wabaki wake ma lesbiennes. Walolana. إن الحسنات يذهبن السيئات. Watsungo uza hoja, wala ngwazinao, wala ngwalolanao, wala ngwaudjaudjao, ngwaudjaudjao. Haina mndru nambe izo wadjoka handza. Owakandza walolane hula, walolana, owatsukandza walolane kwadjalolana, owaumbiwa walolane, walolana. Sha iyo tsi sawa. No wabaki wafiranao. E mndru atso wafirao, no wafanyao ze twabiya mbi, mndru atso, ola, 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 wala ndo kadi atsana, wala ngari watsana washe. Kaireke wende ngwatsahao wanaume, opvo walo wanawashe, pvwa wanawashe, wanawashe, wende watsahao wanaume, pvwa wanaume watsahao wanawashe. Yo nde aswili. Yo nde aswili. Apvo nge, je suis content, je suis soulagé, je suis fier. Wana rambo kapvanu ubinadamu wa Komori, ro wadzadze, ro wababa. Haina pvahanu pvanu ndo hata mbi haone ze mbi zidjiriyo, wamba ngasi dingoni mwanyu, o wazee wahangu wahe onzu. Waomani wazee mabahaba ko walo pvontsi dju pvanu. Wapveha ze salamu ne ze dua izo. Wakomori na mwende ha Sambi, mwende mwauzisi nyi ma journaliste, nyi maulama, una mwambe ukana Abdallah kwa pvanu basi. Nyi maulama, ubasi mdivi wa Abdallah kwatsi mvumbula nyi nde mvumbula o. Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri. Haina urandzizo kheri, Mungu ngudjo rere yaye. Haina urandzizo shari, Mungu ngudjo mredjeza sho eka Mungu apvendze, tsikandza nifanye avertissement inu yahusu Mshangama ya ukana mwende mwaone e poste yahe piya, eze événements zadjiri, eze ndrongo za daula hata watsi marongo yapvo. Sha wana madjaya, halafu juzi ha, kadjashinda yastahamili, yakina eba, a explosé ha, hadjihundru haridungu ngurilaumu ukana, karipvaya udjuba za nkudi, kawadjenda wambilwa, we djau, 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 sha katswenda yambiya Azali na Msaidie ukana zawari mrongo wa namna inu, eke ntsi inu yahaho, c'est toi qui étais président de l'Assemblée, wodo wabidi wambe tsi djau ulaani, we ntsi yaho, wairuma, ulao, unao, warenga wamba ukana inu mba taho ba sha ndjarenga mendji, warudi wala utsaha mba hindru watsuribela gari hau train hau avion, sha wenda uribela nguzi, zitodjwe ze mbwade zinu, watsolekeze ntsi ndizo, ukentsi udo ridharau na wamba ripva madjuba ya nkudi, na ripva madjau djau, bola litiruko, uvai. Salamu alaikum.